Четырехлетний Умар Баркимхоев – самый юный ученик столичного центра, где детей учат арабской грамматике, этике и ингушским адатам. Пока мальчик только запоминает буквы арабского языка, при помощи педагога учится правильно их произносить. А вот более взрослые учащиеся центра уже умеют быстро читать. والناشطات نشطا والسابحات سبحا فالسابقات سبقا. Учащиеся центра хоть и не разбиты по классам, здесь есть свои группы. Одни только постигают азы арабского языка, в то время как более опытные уже наизусть учат аяты священного писания. Этапы обучения обозначены на этой табличке. Те, кто добрался до темно-синей отметки, уже изучают самую большую суру Корана Аль-Бакарат. سو حجري أخ إيم بوتن تاني تخان سمو شتام خاطر حنت أجي ديك قرآن دجامة وزجلات سدا عندلي سس لازم شو وده شكول حافظ أخلير خوص حافظ خو. В центре учат не только арабской грамматики, но и сунне пророка. Периодически педагоги читают лекции для детей и рассказывают, как жил пророк Мухаммад, да благословит его Аллах и да приветствует, каких правил он придерживался. Очередная такая беседа посвящена желательным молитвам, которые читают до или после обязательных, и какова польза от них. من صلى في يوم وليلة 12 ركعة دينها بيسن شيت ركعة سنة لامز دياو وجوج سجا دال يوسمولين شو تعادو وديوخت. بايم رزق صلى الله عليه وسلم مسخان دش خنده تعوشان تدش دوتش خنرجده. ويا إج شق حدي حاج ديز مسخان. Большая часть Ингушского кодекса из дела не противоречит, а чаще и одобряется нашей религией. Про эти основы с подтверждением из Корана и Сунны рассказывают своим ученикам педагоги центра. Эта лекция посвящена отношению ингушей к старшим и младшим. Сопоставляя наши адаты и сиру пророка, учитель дает понять, что ислам и большинство ингушских правил идут бок о бок. واقع برج مش ليرح بيس واقع وسق واش ورتسن غوق مش ليو ديديس بايمر صلى الله عليه وسلم مش ليو ديت باقشنا ثاني غلق ازدوت دوي بايمر زوق صلى الله عليه وسلم ليس منا ويخ واحد زوق بايمرس ما لم يرحم صغيرنا زعمي غوربي تنقخيتم بجوات شوسك ولم يعرف شرف كبيرنا واقع چنه ليرحم تخوج وسك واقع چن لرحم بجوات وسك ويخ واحد سوتو واخسق واش من بعرق يچ تنس لرحم خلبيس لرحم تخويل دانا نتاني واموتخ قرفيس قران تامش تخويس دوخم خيخ حجري وين مخار تخنا وي قمن عادة جي دوخ ملدوج عادة بوصل دنسه توام بيجده تاخ اشت ويش توام بيجدولش خزدولج ويش عادة جي في حقوج لحتشتو تهين دا أرهرت أبيحكا نيسلو كذي دات واتش نيسلو بيرش تطي برايوجو موتيجشكي وين تان إزدل غلق شيل بيبيج بولير خم بوقا شارت بيبيج بولير خم زماخشنز بيبيج بو قهيتم دياسنيانز ديكخلر زيريكي أغنج حلقي واخجي تان دحي خرا سوغ اشت تطي برا وامل غلق تان دحي خرا لير خجدتو. Кроме лекций, руководители центров также собирают детей и на спортивно-массовые мероприятия, проводят среди учащихся центров футбольные турниры, привлекают детей к субботникам и таким образом дают возможность подрастающему поколению общаться между собой и прививать любовь к месту, где они живут. دين تحبولش خذ أمل تحبولش وي حلقي بواشت ديالتشي قانا وي أمتا وي ميخكا قستا وشهرة ديك نوقستي خوبق تاريخ ديك غنش خوبق تاريخ يعني اشتتسبيل خغا دقد يعني ي دين حيخجل موتيجش حي الققوي حار ميتي قون عمل بوج ببيرجي شيل بوزب تانيقي قرآن حيخرا سوغ لامس حيخرا سوغ وعاشي برتخل بيزلجي وعاشي يقي وشل دولجي شو اشتقي خزو دوج غلق باقا شالير خمبر دياسنيان زديك خلر جريجي واغنجي حلقي واخجي خزج امل تحبولجي جبيرج حلقي ببوي
اشتا إن شاء الله قوانيتي هي حلقين شلتها ومقاسا خزدك هونش بولوجي وي أمتا وي ميخكا خزدك هونش بولوجي داو بوش داو عندي إن شاء الله يبولخ داخد عبخي تلير خش دتخو نزم قاتشي وين مصبو بيرشته أت غاش دعبخي يشولش دين عندي يشولش آمل عمي يشولش محتاجي حسو ياخلوش دتخو إن شاء الله يبي حجري نجيم بيرش حمد الله ديجدات حبيك ديشرما. На сегодня в Магасе 5 подобных образовательных центров. Всего в них обучаются свыше 200 детей. Есть также взрослые и женские группы. В планах открыть еще один в течение этого года. Благо спонсоров, которые хотят помочь, немало. Муслим Ганиев, Асхаб Билакиев, Новости 24.